Wel, gadewch i ni droi, fel wedais i, at Ioan, pennod 19. A dwi am i ni ystyried am ychydig y bore yma rhywbeth a ddywedodd Iesu, eiliadau cyn iddo farw. Mae Ioan wedi cofnodi'r y gair yna i ni yma yn adnod 30. Byddai'n darllen yr adnod a byddwch chi'n gweld y gair yna. Wedi iddo gymryd y gwyn, dywedodd Iesu, gorffennwyd. Gwirodd ei ben a rhoi i fyny ei ysbryd. Gorffennwyd yw'r gair. Un gair hanes y byd. Gair bwysicaf yn sydd dweud gorffennwyd. A dwi yn mynd i awgrymu y bore yma bod gyda fi fan hyn gair mae rhaid i bawb i glywed ac mae rhaid i bob Cristion i gofio. Byddai'n dweud mwy am hynny cyn diwedd y bregeth. Mae rhaid i bawb i glywed ac mae rhaid i bob Cristion i gofio. Pam felly mae'r gair hwn mor bwysig? Wel, mae'r ateb i'r cwestiwn yn syml. Heb os nag oni bai, mae'r gair hwn yn esbonio i ni pam y bu farw Iesu. Bydd pobl falle yn gofyn pam y bu farw y dyn yma. Wel, mae'r ateb i'w gael yn y gair gorffennwyd. Mae'r gair yma yn esbonio beth oedd yn digwydd tu ôl i'r llenni fel petai, pan groeshoeliwyd y Meseia tu fas i Jerusalem. Ac mae'n dangos bod mwy yn digwydd y pryd hwnnw nag a welir ar yr olwg gyntaf. Nawr mae'n werth nodi ar y dechrau bod llawer o bobl dros y canrifoedd wedi camddehongli beth roedd Iesu yn dweud fan hyn. Ac maen nhw'n dadlau bod Iesu yn sôn am ei fywyd fel petai, gorffennwyd. Hynny yw, yn ei barn nhw, mae'n dweud hyn, wel, dwi wedi gwneud fy ngorau glas. Dwi wedi mynd o amgylch y wlad yn pregethu efengil y deyrnas, yn iachau pob afiechyd ac yn rhyddhau y rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid. A dwi wedi cael rhywfaint o ffrwyth, ond mae drosodd nawr. Mae fy ngelynion o'r diwedd wedi cael y gorau arna i. Maen nhw wedi trechu fi, ac felly allai i ddim wneud rhagor. Gorffennwyd. Ac mae'r bobl yma yn meddwl felly bod Cristwch mawr yn llais Iesu pan ddywedodd gorffennwyd. Mae e'n galaru, mae e'n cwyno bod yr awdurdodau crefyddol wedi laddau mor fuan ac wedi laddau ymlodau i ddyddiau. Roedd llawer mwy ganddo fe i wneud. Byddai'n well ganddo petai wedi bod yn wahanol. Fel arall y dymunau Iesu iddi fod, ond dyna chi, pa beth a wnawn ni, nid yw i fod gorffennwyd. Ond ni allai dim fod ymhellach o'r gwir. Ac mae Mathew yn dangos hyn i ni yn ei efengil ef. Felly os oes Beibl, dych chi trwch, cadwch y fus yn Ioan 19, a dewch gyda fi am eiliad at Mathew 27. A dyn ni'n mynd i edrych ar eiriau diddorol iawn mae Mathew yn cofnodi. Mathew 27, adnod 50. Ac mae'n cyfeirio at yr un peth nawr, ond mae'n dweud rhywbeth ychwanegol o gymharu â beth oedd Ioan wedi dweud. Mathew 27, adnod 50. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. Gwaeddodd Iesu drachefn, dyma fe, a llef uchel a bu farw. Nawr mae Mathew ac Ioan yn cofnodi yn union yr un digwyddiad, a maen nhw'n pwysleisio elfennau gwahanol. A dyna pam mae Dyw yr Ysbryd Glân wedi rhoi i ni 4 efengil, achos maen nhw'n edrych ar bethau o onglau gwahanol, a pan ydych chi'n rhoi y cyfan at ei gilydd, mae cofnod cyflawn
o beth oedd yn digwydd gyda ni. A drychwch, mae Ioan fan hyn yn ein darlleniad ni yn tynnu sylw a beth a ddywedodd Iesu, gorffennwyd. Mae Matthew yn tynnu sylw at sut y dywedodd Iesu y gair hwnnw, gorffennwyd. Gwaeddodd y gair a llef uchel. Pam mae hynny yn bwysig? Wel, diolch i Matthew. Dyn ni'n gwybod felly bod Iesu ddim yn drist, gwan, diobaith pan fu farw e, i'r gwrthwyneb gweiddi, dathlu oedd e, nid galaru. Yn lle derbyn i drechu, roedd e'n cyhoeddi i fuddugoliaeth. Ac roedd Iesu yn cyfeirio felly nid at ei fywyd gorffennwyd dyna fe. Doedd e ddim yn cyfeirio at ei fywyd, ond at ei waith. At y gwaith oedd e wedi dod i wneud pan waeddodd gorffennwyd. A mae'n bwysig cofio bod Ioan yn ysgrifennu i Efengil yn y Groeg. Ac fel y dywedais yn gynharach, tetelestai yw'r gair a ddefnyddiodd Ioan i gofnodi beth a ddywedodd Iesu, ac roedd y gair tetelestai yn cael ei ddefnyddio yn y byd Groegaidd ar y pryd gan weisio i ddweud wrth ein meistri eu bod nhw wedi cyflawni tasg a roddwyd iddynt. Felly byddai meistr yn rhoi tasg i was, a byddai'r gwas yn mynd mas i wneud y dasg, a bydde fe'n dod yn ôl at y meistr ar y diwedd i ddweud tetelestai, gorffennwyd. Dwi wedi cwblhau'r dasg a roddwyd i fi i wneud. Ac felly roedd Iesu yn dweud, fy mod i wedi dod i'r byd i wneud rhyw dasg. Mae'r dasg yma wedi cael ei roi fi, dwi wedi dod i wneud e, a dwi'n gallu cadarnhau a chyhoeddi nawr fy mod i wedi cyflawni'r dasg. Ac yn proffwydoliaeth Isaiah yn y New Testament, ni'n gweld, ni'n cwrdd â gwas. Mae'r tad yn siarad â rhywun a gwas, a mae'r tad yn tasgu fo i ddisgrifio bod rhywun fy mwyd i, fy mhwrpas i, yw gwneud i ewyllus ef, yw i gwblhau'r dasg. A dwi ddim yn mynd i orffwys nes fy mod i wedi cwblhau'r dasg. Ac ar y groes, eiliadau cyn iddo farw, mae'n gyhoeddi bod e wedi gorffen y gwaith a roddodd i feistr ef y tad iddo i'w wneud. Ac mae gwybod roedd y gair tetelestai yn cael ei ddefnyddio yn mis siaradwyr Groeg ar y bryd yn helpu ni mewn modd arall hefyd. Yn ogystal â chanweision, roedd y gair yn cael ei ddefnyddio gan offeiriaid i ddisgrifio oen di-fai a di-nan, oen perffaith. Felly, roedd Iesu yn dweud, nid yn unig fy mod i wedi cyflawni'r dasg a roddwyd i fi gan fy nhad, ond yn fwy na hynny, dwi wedi cyflawni'r dasg yn berffaith. A mae gwahaniaeth os rhwng cwblhau rhywbeth a gwneud yn berffaith. A falle byddwch chi'n cofio fy mod i yn athro am ychydig, nes i ymddeol yn gynnar, heb y pensiwn, ond o'n i yn athro am ychydig cyn dod yn weinidog, a byddwn i yn rhoi gwaith cartref, gosod gwaith cartref i'n disgyblion ni, a byddai rhai ohonyn nhw jyst ddim yn boddran wneud gwaith. Byddai eraill yn gorffen y gwaith, bydden nhw'n dod ar gwaith a bydden nhw'n dweud, gorffennwyd, dwi wedi wneud e. Ond wrth gwrs, pan byddwn ni yn marcio'r gwaith wedyn, oedd e ddim yn berffaith. Oedd lot o gamgymeriadau. Mae'n bosibl i orffen dasg heb wneud e yn berffaith. Ond mae Iesu yn dweud fan hyn, fi wedi cwblhau'r dasg, ac mae yn berffaith. Y cwestiwn yw, wrth gwrs, beth yw'r dasg a roddwyd i Iesu gan y tad? Beth yw'r gwaith mae wedi cwblhau yn berffaith? Wel, mae Paul yn esbonio ac yn rhoi'r ateb i ni yn ei lythyr cyntaf a Timotheus. A fel arfer, beth sydd gyda ni yn yr Efengil
Matthew, Mark, Luke ac Ioan yw'r manylion. A wedyn, yn y llythyrau Paul ac Ioan yn y blaen, dyn ni'n cael yr esboniad ac arwydd y cad y manylion. A mae Paul yn rhoi ni esboniad o beth roedd Iesu yn dweud fan hyn. Dyma dasg, daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. I achub pechaduriaid. Dyna pam y daeth o'r nefoedd lawr i'r byd. I achub pechaduriaid. Pwy yw'r pechaduriaid? Ni. Pob un. Mae'r Beibl yn hollol glir. Rydyn ni gyd wedi pechu, pawb yn ddiwahaniaeth. Beth yw pechod? Mae'r cwestiwn yn dweud. Ni'n sôn am bechod a pechaduriaid ac yn y blaen. Beth yw pechod? Wel, mae gyda ni ddiffiniad gwych o bechod yn Eseia 53. Rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Dyna'r yn gryno beth yw pechod. Troi oddi wrth ffordd Duw i rodio ein ffyrdd ni. Mae Duw wedi creu ni, felly mae gan Dduw awdurdod droson ni. Ac mae'n gweithredu i awdurdod fel petai trwy i orchmynion yn y gair. Gorchmynion sy'n bendithio ni, gorchmynion sy'n rhoi bywyd i ni trwy gras Iesu Grist. Nid bod ni yn dod i'r bywyd trwy gadw nhw, ond pan dyn ni wedi cael ei achawdwriaeth trwy waith Iesu, a dyn ni'n mynd ati yn nerth yr ysbryd i gadw gorchmynion Duw, maen nhw'n rhoi bywyd a llawenydd i ni. Ond dyn ni wedi troi wrth, dyn ni wedi gwrthryfela yn erbyn arglwyddiaeth Duw. Dwi ddim yn mynd i wrando arna ti, dwi'n mynd i wneud beth bynnag dwi'n moyn wneud. Dwi ddim yn mynd i dy wasanaethu di, dwi'n mynd i addoli fy hunan, dwi'n mynd i reoli fy mywyd i. Dyna beth yw pechod. A dyn ni wedi troi oddi wrth arglwyddiaeth ac awdurdod Duw i wneud beth bynnag ni moyn wneud. Gosb yw marwolaeth lle bydd Duw yn datguddio i ddigofaint yn ein herbyn ni byth bythoedd. Ond, fy hoff adnod yn yr Hen Testament o leia, trigarog a grason yw'r arglwydd. Araf i ddigio, llawn cariad. Araf i ddigio, mae Duw yn ddig, ond mae'n araf i ddigio, llawn cariad, ac mae'n ymhyfrydu mewn trigaredd. Dwi'n dwlu ar yr adnod yna hefyd. Mae'n ymhyfrydu mewn trigaredd. Ac mae Duw, cyn creu'r byd, wedi penderfynu achub pechaduriaid. Doedd neb wedi gofyn iddo, doedd dim rhaid iddo, mae Duw oherwydd mae'n ymhyfrydu mewn trigaredd wedi penderfynu achub pechaduriaid. Ond mae rhaid i'w pechodau nhw gael eu cosbi. A mae'n edrych fel bod penbleth dyn ni fan hyn te. Mae Duw am faddau i ni ein pechodau, ond mae rhaid iddo gosbi'r pechodau hefyd. A sut mae fe'n gallu gwneud hynny? Wel, dyna beth ddigwyddodd ar y groes. Rhoes yr arglwydd arno ef a'n beau ni i gyd. So Duw ddim yn penderfynu, wel dwi ddim yn mynd i edrych ar y pechodau, dwi ddim yn mynd i boddran amdanyn nhw, dwi'n mynd i anghofio amdanyn nhw i ni gael perthynas. Na, mae rhaid iddo fe sortio'r sefyllfa mas. Felly mae'n cymryd ein beau ni a rhoi nhw ar ei fabe. Ac ef ei hun, dywedodd Pedr, ef ei hun, Iesu, a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar
y croesbren. So mae'n cymryd y pechodau, mae'n rhoi nhw ar Iesu, a pwy bynnag sy'n cario'r pechodau, mae'r person yna yn cymryd y gosb. A maen nhw ar sgwyddau Iesu, felly mae fe yn cymryd y gosb. A dyna oedd y dasg, i fyw bywyd sanctaidd a perffaith drosom ni, ac i farw ac i aberthu ei hun drosom ni ar ôl hynny. Anfonodd i fab, mae Ioan yn dweud, i fod yn iawn dros ein pechodau. Ac eiliadau cyn iddo farw, mae Iesu yn datgan i fod e wedi gwneud hynny. Mae wedi byw bywyd sanctaidd yn ein lle ni. Mae wedi cymryd ein pechodau ni arno ei hun ar y groes, ac mae wedi offrynu aberth drosom ni. Oedd gweision yn defnyddio'r gair i ddweud fy mod i wedi cyflawni'r dasg. Roedd y ffeiriaid yn defnyddio'r gair i ddweud bod yr oen yna yn ddynam, yn berffaith. Ond hefyd roedd masnachwyr yn defnyddio'r gair i ddweud bod bod dyled wedi cael ei thalu. Dweud bod rhywun wedi prynu rhywbeth ar gredyd ac yn talu'r bil fesul rhandal. Pan oedd y cwsmer wedi cyflwyno'r rhandal olaf, byddai'r masnachwr yn cymryd y receipt fel petai ac ysgrifennu ar y gwaelod, tetelestai, talwyd yn llawn, dwi'n fodlon, mae'r cyfrif wedi cael ei setlo. Does dim byd ar ôl i dalu neu i wneud. A dyna beth mae Iesu wedi gwneud ar ran pechaduriaid. Mae wedi setlo'r cyfrif gyda Duw. Mae wedi talu'r ddyled yn llawn. Does dim byd ar ôl i wneud. Mae Iesu wedi gwneud y cyfan. Nawr te, sut rydyn ni'n gwybod bod hyn yn wir? Sut rydyn ni'n gwybod bod Iesu yn iawn pan waeddodd Gorffennwyd? Bydd y rhai yn dweud, wel wrth gwrs, doedd Iesu ddim eisiau cyfaddau bod e wedi methu. Felly mae'n dweud celwydd fan hyn. Mae'n trio creu'r argraff bod ei fywyd wedi bod yn llwyddiannus. A wedi yn gwybod yn anffodus beth yw'r ymadrodd Cymraeg, ond yn Saesneg byddwn nhw'n dweud, he was saving face. Neu byddai eraill yn dweud, nes y tad. Pwy oedd wedi rhoi pas i Iesu y tad? Felly, pwy oedd ti yn fodlon, ac wyt ti yn fodlon, gyda beth a wnaeth Iesu? Ti a anfonodd e, beth wyt ti yn ei ddweud am waith Iesu? A ni'n gallu clywed y bore yma beth mae Duw y Tad yn ei feddwl. Achos mae'r Beibl yn sôn am 3 digwyddiad. Dwi ddim yn mynd i edrych arnyn nhw yn feddwl, ond mae'r Beibl yn sôn am 3 digwyddiad hanesyddol sy'n profi y tu hwnt i bob amheuaeth bod y Tad yn fodlon ar waith Iesu. A bod Iesu wedi talu dyled pechaduriaid. Yn y 3 digwyddiad hanesyddol hyn, roedd Duw y Tad yn siarad. Roedd e'n dangos mewn modd gweladwy bod Iesu wedi llwyddo. Yn gyntaf, rhwygodd y Tad len yn y deml. Dwi'n mynd yn ôl nawr at Mathew 27. A ni'n darllen hyn. Adnod 50 eto. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. A dyma, mae cysylltiad fan hyn, a dyma len y deml yn cael ei rhwygo, nid yn rhwygo, yn cael ei rhwygo gan rhywun arall, yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Beth oedd yn digwydd fyna? Roedd marwolaeth Iesu yn achosi y rhwygo yma, mae'n glir. Bu farw a dyma. Yr un pryd, len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Beth oedd y llen yna? Wel, roedd y llen
yna i wahanu'r gysygen sancteiddiad, lle roedd arch y cyfamod, symbol presenoldeb Duw a gweddill y deml. A dim ond un person oedd yn cael mynd trwy'r llen, sef yr archoffeiriad, a dim ond unwaith y flwyddyn roedd e'n gallu mynd trwyddo, i gynnig aberth dros bechodau'r bobl. Ac roedd y llen yn symbol, yn rhwystro gweddill y genedl rhag dod i mewn i bresenoldeb Duw. Pechaduriaid oedden nhw, ac felly doedden nhw ddim bod mewn presenoldeb Duw a byw. Cadwch draw, meddai'r llen, ac oedd y llen wedi cael ei roi iddyn nhw gan Dduw eu lles nhw. Cadwch draw rhag i ti gael dy ddinistrio gan ddigofaint Duw. Dwi ti ddim yn gallu dod i fewn fan hyn, achos pechaduriaid i chi, achos ydych chi yn dod i mewn fan hyn, byddwch chi'n marw. Felly mae Duw yn dweud, eich lles chi, cadwch draw. Ond yn ôl Matthew, ar ôl i Iesu farw, cafodd y llen yma i rhwygo. Pwy arwygodd y llen? Wel, mae'n glir. Cafodd i rhwygo o'r pen i'r gwaelod. Oddi uchod, cafodd y llen yma i rwygo oddi uchod. Roedd y tad wedi gwneud hynny. Roedd y tad wedi rhwygo'r llen i anfon neges i'r bobl, i bregethu ac i ddweud wrthyn nhw, dim cadwch draw nawr, dewch i mewn. Mae pechaduriaid, oherwydd beth mae Iesu wedi wneud ar y groes, oherwydd beth oedd ddigwyddodd ar Galfariad, mae pechaduriaid yn gallu dod i mewn i bresenoldeb Duw a byw. Newyddion ardderch. Ac oedd Duw y talwch, beth ydych chi'n gallu gwneud nawr oherwydd fy ngwas i. Dewch i mewn, plis, gadewch i ni gael cymdeithas. Ac nawr y bore yma, mae gan pechaduriaid fel ni hyder i fynd i mewn i'r cysyga. Allai Iddewon yr hen gyfamod byth wedi meddwl am wneud y fath beth. Ond mae gyda ni cyn marwolaeth Iesu. Ond mae gyda ni y bore yma hyder, pob un ohono ni, sy'n ymddiried yn Iesu, hyder i fynd i mewn i'r cysyga drwy waed Iesu. Dyna'r peth cyntaf a wnaeth y tad i ddangos bod e wedi derbyn gwaith i fab. Nath e rwygo'r llen yn y deml. Yn ail, cyfododd Duw Iesu oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd. Beth yw cos pechod? Marwolaeth. Ac felly wrth godi Iesu o'r meirw, roedd y tad yn ddangos bod Iesu wedi delio am marwolaeth a phechod ar ran i bobl, a bod e'n bles ac yn fodlon gyda Iesu. Ac yn olaf, ar ôl rwygo'r llen yn y deml, ar ôl codi Iesu o'r meirw, cipiodd y tad Iesu yn ôl i'r nefoedd. Pam? Wel, pam y daeth Iesu o'r nefoedd i'r ddeiar yn y lle cyntaf? Achos bod gwaith dy fe i wneud. Roedd e wedi dod i gwblhau tasg. Beth mae'n mynd â Iesu yn ôl i'r nefoedd yn golygu? Bod y gwaith yma wedi cael ei wneud. Bod y dasg wedi cael ei chwblhau. Does ddim angen iddo fe aros yma bellach. Mae waith ar ben, felly dewch yn ôl. Dewch yn ôl i gael gwobr. Dewch yn ôl i gael mawl oherwydd beth wyt ti wedi wneud. Dewch yn ôl i arwain ac i fod yn arglwydd ar yr eglwys. Felly yn y tri digwyddiad hwn, digwyddiadau hanesyddol, rydyn ni'n clywed yn glir y tad yn siarad. Ac mae'r tad yn dweud, dwi'n gallu cadarnhau beth a ddywedodd fy mab ar y groes. Gorffennwyd. Anfonais i ef i'r byd i achub pechaduriaid, ac mae wedi llwyddo gwneud hynny. Dwi wedi derbyn i fywyd, dwi wedi derbyn i farwolaeth,
Mae'n arogl per yn aberth cymeradwy wrth fy modd. Ac mae rhywun wedi dweud ar y groes, dywedodd Iesu Gorffennwyd, ac yn y 3 digwyddiad dwi newydd sôn amdanyn nhw, dywedodd y tad, Amen. Dywedodd Iesu Gorffennwyd, dywedodd y tad, Amen. Na dywedais i ar ddechrau'r bregeth, bod gyda ni y gair pwysicaf yn hanes y byd fan hyn, Gorffennwyd, ac mae'n gair mae rhaid i bawb i glywed ac mae rhaid i bob Cristion i gofio. Cyn i fi gloi te, pam mae rhaid i bawb glywed yma? Achos ni gyd yn bechaduriaid. Does neb yn gallu dweud, wel, dyw hyn ddim yn berthnasol i fi. Mae'n berthnasol iddyn nhw falle, a chwarae teg iddyn nhw, cariwch ymlaen, ond dyw hynny ddim yn berthnasol i fi. Mae pawb wedi gwiro yn ddifydd ynghyd. Ni gyd yn wynebu dicter cyfiawn Duw wrth natur. A pan ddywedodd Iesu Gorffennwyd, a dywedodd y tad wedyn Amen, mae'n dangos i ni bod modd i ni ddianc rhag dicter cyfiawn Duw. Ond dim ond un ffordd i wneud hynny, gwaith Iesu ar y groes. Dim ond y rhai sy'n credu ynddo fe, fydd osgoi mynd i ddisgwyl, ond cael bywyd tragwyddol. Nid yw neb sy'n credu ynddo fe yn cael ei gondemnio, ond yma'r sawl nad yw yn credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd i fod heb gredu yn enw unig fawr Duw. Iesu sy'n gwneud y gwahaniaeth, mae'n glir, a mae'r sawl adnod sy'n dweud yr un peth. Y rhai sy'n credu ynddo fe bydd yn cael maddeuad, y rhai sydd ddim bydd yn mynd i ddisgwyl. Fe yw'r unig ffordd, a mae rhai yn cwyno. Pam mae Duw wedi paratoi un ffordd yn unig iddo? Y cwestiwn yw pam mae Duw wedi paratoi unrhyw ffordd ato fe. Mae rhaid i bawb glywed hwn, achos ni ddim yn gallu dod at y tad heb ffydd yn Iesu. Ac yn olaf, dyma air mae rhaid i bob Cristion i gofio, Gorffennwyd. Pam? Achos mae gelyn dyn ni. Satan, sy'n golygu gelyn wrth gwrs. A mae fe yn dod ato ni, ac mae fe yn siarad â ni, a mae fe yn trio digaloni ni, ac mae fe yn trio tanseilio ni a dweud bod y gwaith ddim wedi cael ei orffen, a bod ni ddim, bod Duw ddim yn hapus dyn ni fel petai, a ni'n gwybod bod ni dal i bechu, a mae Satan yn hoffi dod a rhoi fys ar ein pechodau ni, a dweud, drychwch beth wyt ti wedi wneud, edrychwch beth a ddywedais ti, beth mae Duw yn meddwl nawr. A ni'n gallu cael ein digaloni a meddwl weithiau bod Duw dal yn grac dyn ni, a bod rhywbeth o'i le rhyngddo ni a'r tad. Ac mae rhaid i ni gofio, Gorffennwyd, mae Iesu wedi delio am pechodau ni. A pan mae Satan yn dod ac yn pwyntio i fys, ni'n dweud beth a wnaeth Luther, ni'n cyfeirio Satan at Iesu. A ni'n gofyn iddo fe, ni'n dweud iddo fe gofio beth a ddigwyddodd ar y groes. A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion, bob un ohono ni byddwn ni'n dweud peth cyntaf yn y bore, peth ola yn y nos, yn dweud wrth ein hunain, Gorffennwyd. Gael Iesu am y beth. A pan ni'n gweld pobl yn digaloni, mae'n bwysig bod ni'n dweud wrthyn nhw, Gorffennwyd. Ni'n mynd yn ôl at Iesu, a ni'n gwrando arno fe yn gweiddi Gorffennwyd. Mae Duw yn maddau a glanhau yn angair oen a laddwyd. A dwi'n mynd i orffen gan ddarllen emyn fan hyn. Clywch leferydd gras a chariad, o galfarian seinio sydd,
Weler cedyn greigiau'n hollti, hael yn twllu ganol dydd. Fe orffennwyd, dwys o lefa meichiau mawr. O'r trysorau anchwiliadwy a gynhwysir yn y gair, môr di-derfyn o fendithion I dylodion ynddo a gair, fe orffennwyd, ni bydd eisiau aberth mwy. Atgyweiriau pob rhyw delyn drwy y ddeiar faith a'r nef, ci daro'r anthem newydd heddiw a gyhoeddodd ef. Fe orffennwyd.